Хакас чоны аразында кӧп палалығ сӧбірелер пары ӧріндірче. Анда ӧсчеткен олғаннарға паба-іҷелері прай саринаң чахсы чуртас оңдайларын тимнепчелер. Ол кирекке улуғ сӧбіреліг кізілер прай чуртазын пир салчалар. Хайди олғаннарыңны чуртасха кир саларзың, ниме ӱгрет саларзың, ідӧк чуртирға кӱстенчелер палаларың. Андағ кӱстенҷік сӧбірелер пістің чон аразында пары чоныбыстың таңдағы кӱнін ізестіг итче. 10 чыл мының алнында піс сірерге Серёдкиннер семьязын кӧзіткебіс. Олар Пии аймағындағы Киндірліг пилтірі аалда чуртапчалар. Оларның ол туста пис пала полған. Хайди ӱгрендің, мағат па школада? Сыбарам дей. Ізестіг полысчаңар, пӱӱл чайғызын хайди тоғыныбысты? Маттап тоғынды, одылғанҷа тоғынды. Ну, ӱс семьяға тоғынча. Пу трактор. Ну, тыхтирға киліскен, я? Ну, пу чыл одылған. Сайып тыхтады мына. Пірнек парыбысты паға. Тыхтирға? Я. А ол чох, ол чох. А Света, кӧргенде кӧп ниме пилетіп салтырзың, огородта пӱӱл хайди ниме сыхты? Ну, сыххан хомай нимес. А кӧбізі мында пу абрикостар, яблокалар сатып алғабыс. Киҷе усхомға орнызып алғабыс. А чиҷі сегін тееріп алғабыс. Мында огородтың ани огурцы, помидорлар кӧмес. А кӧбізі мында чистектер пока. Амны пастапчабыс. Помидор, нименің нимелер итлиге. А пу син ниме, амда итчең ниме кӧп? Амда толдыра. Ол кӧзідіге тӧстене, піс 10 чыл пазынаң хатабох Серёдкиннерде аалҷы пол килдібіс. Піс килгенде ибде семья пазы Михаил, ипчізі Светлана полғаннар. Оларның хада ох палалары. Серёдкиннернің амды сигіс пала. Абаңның хуҷағында кем одырча? Лиза. Лиза. Аның хости кем? Настя. А школада кем амда килбеен? Кем школада пістің ещё чоохтап пирдік? Вика, Данила. Но ниме алыс парды чуртаста. Анда даа сірернің пис пала полған. Амды. Кӧп ниме алыс парған, хайди чоохтирға. Ещё ӱс пала хозыл парған пастағызын. Ну, пу ӱс пала, я? Я, мына как раз ӱзелең одырчалар. Ну и палалар улуғ ӧслеп парғаннар, студенттер полғлап парғаннар. Армияда парлап, айланғлап килгеннер, уже тоғысха кіріп парғаннар піреелері. Ну, ещё ниме алыс парған. Амох ещё пірсі армиядаң килер. Серёдкиннер тураларын хозып алтырлар. Пастап сенік полған тура чардығын чылығлап алтырлар, амды анда чиис итчелер, азыранчалар. Ам палалар саны хозылча, улуғлары ӧсчелер, хайди даа саланиик пол парды ба чуртирға? Ну, хайди ниик. Улуғлары ам полысчалар мағат. Ну, финансово полысча, улуғ. Позының сағызынаң. Сурбинча полысча. Ам, правда, олар ам, да, ам килзе, ещё обещать полча, мыны ит пир, мыны ит пир, тіпче. Тоғынып че. Пір Пірсі ам тоғынча мында, полысча тоже. Ну, пасхалары хозяйствонаң уже ӱстӱлеп полысчалар. Хыстар іҷелеріне полысчалар. Минің ещё запаста мына ӧсче. Пір, ам ол ӧс парза полызар. Олар полысхан мағаа сірерге, ир кізее. Я. Физически полысчалар мағат. Аар нимелер идерге чізе. Чағызаанға аар же ниме. Яблахты пір-ікі кире одылапчалар. Пір-ікі кире хазыпчабыс. Кӧп пала уже тоғынчалар, конечно. Светлана Серёдкина паарсах іҷе. Палаларын иптеп, хырыстабыс чох кӧп нимее ӱгрет парир. Полғанына ла поғдархапча, прайзының чидіглеріне ӧрінче. Гриша пістің иң улии, декабрьда 22 час полар ағаа. Ол ам армияда, ол отсрочка полған, ӱгренген педколледжте. Вот. Ікінҷізі Слава, ол ПУ тоос салған, армияға пас килген. Ам пу чыл айлан киліп, ХГУ-зар заочно кір парған, физкультура ӱгретчізіне. Ам тоғынча. Гришаны Слава кічігдӧк туңмаларын матап кӧрҷеңнер, паба-іҷезіне полызарға кӱстенҷеңнер. Чай хазы ноо ниме иттің, чоохтап пир. Ноо нименең іҷең-абаңа полыстың? Мин анда яблах салғам. Ниме, солдаттар одлиға огородты. Ан тяпкалиға, куча поларға. Ну, анда убираться мамаға полызарға. Ам ибде парза, ноо ниме идерзің? Мин анда килем, ниме, переодеваться полызам, огородса парам. Анда че? Я? Но хазаға. Туңмаларың школа парда, ікі пала? Селена и Данила. Хайди чӧрчелер, чоохтап пир. Мині хада. Иртен? А пу Гришаны хада. Селена. Иртен хайди турчалар школа? Мағат. Мағат. Только Данила чӧн полбинча. Чӧн полбинча. А кем чӧпче анаң? Мама. Буквалар пілчемің? Кемнең хада одырчазың партада? Алёна, Тимоша, Милана, мин. Тӧрт пала? А кемнең хада ойнапчазың? Алёнанаң, Милананаң, Тимошанаң. Селена амды постың хыс пол партыр. Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищеде ӱгренче. А городта ӱгренчеткен пала кӧп полысчазар ба, хайди полыс полчазар? Ну, піс ағаа ахча пирчебіс. Кӧбірек пирчебіс, а ибдең ол тың ниме апарарға хынминча, ноо ниме кирек, анда прай ал полча. Ибдең мындағ яблок, ниме, морковь, ниме апар полча. Вареньелер матап апарча. И, а піди ахчанаң пирчебіс, ноо ниме кирек анда позы. Хайди пілче, ниме че. Данил Серёдкин 10 чыл мының алнында школа алнындағы группа чӧрҷең. Ам тізең тоғызынҷы класстың ӱгренҷізі. Киндірліг пилтіріндегі школаны тоозарға чӧр. Піс Данилны 4 частығда хайди чапчаң яблах чулчатханын кӧзіткебіс. Ол син кічіг пала піди кӱстеніп тоғынчатханын удаа кӧрерге киліспинче. А сірердең кем прайзынаң мағат чаблах чулча? Данила Кыстыгов. Синің кӱзің читпинче ам даа? Сыннаң даа хайди мағат тоғынча 4 частығ Данила. Аның тудынчатханын кӧрзең, сизінчезің, пу тоғысха кӱс кізі полар. Ам даа чулҷаң чаблах кӧп пе? Хайда? Хайда? Мында. Паза? Паза хайда? Анда. Школа тоос, хайди ӱгренерге, хайдар парарға? Абаканзар, сварщикке. Сварщик тоғызын хайда кӧргезің син? Анда школада книгалар пар. Анда специальный книгалар, профессиялар. Анда пар. Хайда сварщик тоғызы кирек синің ибде? Ноо ниме идерҷіксің? Анда тылдыра нимелер. Анда тырбас ниме, от парза парит. Анда ещё премия. Сірернің трактор пар? Школа соонда аны ибдегі кӧп киректер сағыпчалар. Улуғ харындастары ибдең парыбысханда, ол пабазының иң ізестіг полысчызы полча. Хойлар азырапча, сосхалар. Ну, суғарча оларны. А одың, а одың кӧс ниме кирче. Одың чапчазың, кисчезің. Прай ниме итчезің. Ам синің хости Миша туңмаң. Ол сиге прай ниме идерге полысча. Вика Серёдкина ӧткін, ӱгренерге кӱстенчеткен хызыҷах. Школа чуртазында ӧткін араласча, ибде тізең ідӧк іҷезінің иң чағын полысчызы полча. Кічіглерін кӧрері аның иң ӧӧн тоғызы. Хайди тіпче Светлана, Вика школадаң килзе, нинҷе тоғыс ағаа артыл парча. Прай нимені хынып итче, амыр, иптіг хызыҷах. Чиит ирепчінің чуртастарының ӧӧн кирее сигіс палазын ӧскіріп, чахсы азырап, иптеп чуртасха кирері полча. Пулары полысча, Вика, сағынчам, хаҷан школа, уроктар тоос парар, табырах Вика килче, хоть посуданы ағаа чылдырыбыза чыхсам. Ну, піди хайди уже чоохтас, машинка пар ол уже кізіге полызығ. Піди тың майыхсығ нимес. Мин хараа ещё палғапчам, 4 часха читіре одырып палғап одырчам. И кізі хайди ӱгрен парар, мин сағынчам, идӧк полар. А піди пістің палаларның хайди тигі характерлер оларның хомай нимес, піс, вот, проблема андағ палаларның чоғыл, пу даа улуғларының пірдее ниме, андағ-мындағ ниме чох полған. Я, пуларын сіренчебіс идӧк, ниме дее, чтоб улуғларына кӧріп, идӧк оларның хоостыра ниме иткеннер. Оларды всегда кӧзітчебіс, вот, аҷаларыңар хайдағ сірернің. И ниме, піди-піди сытырыңны сӱрбееннер, а ниме. Ну, вроде пока исчелер, соонаң кӧрінер. Кемні, Селенаны хайди даа чочыныстығ полған город сазығы, мин аны всё ниме иткем, ПУ-зар пеер, повар-кондитерге. Пірдее чӧптеп полбаам. Мин парам, всё, педколледжсер. Кірче полбассың, тіпчем, син андар, піс анда кӧргенде уже 100 азыра местода полған. Кірче полбассың. Кіріп алам. Анаң так и звонить полғаннар, кіріп алған. Пістің Гриша тоже анда ох полған, я. 10 класс соонаң. Ну, мин сағынчам, палалар, если номы сағынчалар, оларды хыйа ниме дее, пусть номы сағынчалар, пусть итсіннер. Гриша 10 класс соонаң поступать поларға идібіскен. Всё, піс аны ханҷа ниме иткебіс, вот, ещё пір чыл халған, сразу институт кірезің. Пірдее парған и кіріп алған, тоозып алған. Анаң мин праваға ӱгренерге тіпче, первый курста ӱгренчеткенде. Ахча чоғыл, тіпчем, сині ӱгредерге. Ол парған, калым ит полбаған, первоначальный взнос идібіскен. Халғанын тӧлирге киліскен, тастабас же. И тігзер тоғынарға парарға идӧк. Син, тіпчем, таныбас чирзер, пір кізіні дее таныбинчазың, хайди дее Ингользар, анда Красноярский крайзар. Хайди, тіпчем, иди парахчазың. Мына мында лучше Абаканда тоғыс пірее таап ал. Чох, тіпче, мин андар парам. Парыбысхан, тоғынған, мағат тоғынған. Анда и ниме. Тура ниме прай кирчелер, ниме. Ам килзе андар ох парыбызам тоғынарға, тіпче. Уже анда как тигі фундамент салған, пусть парзын. Ну, сағынчам, палаларды просто полызығ олардың сағыстарын толдырарға, и всё, ну, олар сағынчалар. А піди мешать полбас, хоть аны ещё пролирер сині, вот, син мині ниме итпезің дее, полыспазың. Ну, совет всё равно берерге надо. Ну, хыйа ниме номы полысхох, піс оларды ниме тіп нандыра. Піс кӧрчебіс, ол нимеге айланчатса, анда уже надо салахаттығ арах поларды. Кӧрерге. А мында піди хайди кӧрчебіс, что орта арах чолда парчалар. Олғаннарын Серёдкиннер кӧбізін пос ла чиизінең азырапчалар, ӱҷекті ӧскіріп алған чирас тамаанаң, азырап алған мал-хус идінең. Морковь ӱс хапха азыбағабыс, пір хап артсағабыс, халғанын ӱлебіскебіс. Пістің иди полча, кӧп одыртсарчабыс, халғаннарын ӱлебіскебіс. Чидер иди артыс парча, всё. Нам всё равно кічіҷек огородты надо тігзер алдырып, пасха чирде хозарға. Колодец, пу хайди адалча, экскаваторнаң хастырыбысхабыс. Чирібіс прай ниме парды. Тезіл пар. Но хайди чох, удобрение чох пол парған, что ли, ол алтындағы. Тойды прай тастап. Пастап халындыра, ӱс хум хаптардаң алып турғабыс, кізілерге піди пир турғабыс, ам ӱс хум ӧспин сыхты. Но пу чыл хайди даа полып, морковь мағат ӧс парды. Чеснок тоже хомай ӧс сыхты ноға-да. Ам пасха чирзер огород идібіссең, тігі чыл, ам часхыда. Надеюсь, ӧзер прай ниме пазох. Чир пар, чидер. Кічіг огородха. Чоо мағат пар килдің ме? Сад одырт салғабыс, пілбес, ӧзер, ӧспес. Ой, слива ниме чізе. А ещё ол хайди адалча? Абрикос, абрикос ниме чізе. Хараңғаттар анда. Хараңғат, вишня ниме одырт салғабыс пу чыл. Ам полар ӧскенҷе пирер, наверное, нимелерін, чизектерін. Палалар даа кіріп чыып ал турзыннар, я. Виктория одырт салғабыс, но пока палалар, таңахтар піліп албааннар. Полған. Яблах ниме прай пости, ис пости, намырхалар сӱт, сметана, творог прай пости. А, піди. Ну, пістің прай ниме пости мында. Ну, хус пар, намырхалар пар, ит, чағ пар, позыбыстың прай ӧскірчебіс. Сӱт, сметана, творог, ниме, позыбыстың прай. Магазиннең албинчабыс андағ нимелер. Ну, пол парча, конечно, пірееде. Чох пол парза, парчазың, магазинзер алчазың. Пістің иң кӧп порошок маттың парча. Кӱннің сайы ол стирка, ол стирка. Хараа кӱн орта тоғынча, иштен включать полча, иштенге читіре анда вот хоғдырып чатча ол машинка. Я, кӧп палалығ сӧбірелерге мындағ кип-азах чуғҷаң машина алып алғаны улуғ чидіг. Кічіг палаларның кип-азаан чуурға нинҷе тус-кӱс хорапчатханын кізілер ундубаан поларлар. Амды че хайдағ истіг Светлана. Суғ тазирға, чылыдарға, тӧгерге кирек чоғыл. Амды олғаннарына хараазын, хысхызын тасхын сығарар ӱчӱн тасхар парарға кирек чоғыл. Чуунҷаң чир мындох. Прай тоғыстарны Михаил Серёдкин позы ит полча. Ооллары че хайди мағат полыс пиргеннер. Ванна, унитаз ниме алғам. Оолларыс прай полыс пирген, олар алғлап пиргеннер. Унитазты кем алды? Гриш. Гриш. Ол піске ахча пирген, мағат унитаз алып алыңар. А піс самый ниигін талдап алғабыс. Пірсі армия парып алып пирген, пірсі армиянаң киліп алып пирген. Кӧп палалығ сӧбіре орын кӧп кирек. Ам даа Серёдкиннер прай пала алынҷа орын тимнеп салғаннар, че оларның кічіглерінең пасха ӱс постың оол-хыс. Ӱгренчеткен олғаннар ибдегі тоғыстарын итчетсе, удаа кічіглері харығ пол сыхчалар. Аннаңар Михаил Серёдкин туразын хозарға сағын чӧрче. Амды тураны пір ле пес чылытча. Тура хосса, батареялар турғызарға кирек полар. Хатабох нинҷе ахча кирек. Улуғ ооллары полыс пиреріне ле ізеніс. Пу чыл идӧк чатхабыс, аның ічкі пала платный ӱгренерге киліскен, прай ахча оларға тӧлебізерге киліскен. Киліспеен. Пір чылда 100 000, ол ічкі паланың ӱчӱн тӧлирге надо. Тӧлепчес. Ну, ам иң пурнада надо оларды ӱгредіп аларға. Анаң халғаны хайди полза, кӧместең всё равно. А синің амох полар ӱгреніп кірзер, анаң следующий мына парар, анаң ещё пірсі парыбызар. Ол тоозылбас, пока полар. Ну, пір чыл студенттер чох полған. Гриша, ой, Слава пістің армияға парысхан. Анаң чарым чыл пазынаң Гришаны апарысханнар. Іккелең армияда служить полғаннар. Вот ол арада мына пристройканы идерге маңнанғабыс, студенттер чох полған. Ам пазох студенттер пар сыхты. Ам уже 4 чылға уже, наверное, піске ремонттар, андағ нимелер чарабинча. Ничего, олар обещали полыс пирерлер, полыс пирерлер. Селена ӱгретчілер тимнеҷең училищеде ахча тӧлеп ӱгренче. Паба-іҷезі постары ла аның ӱгредии ӱчӱн тӧлеп полбасчыхтар неке. Гришаға звонить полбағабыс. Платныйға, тіпче, алчалар, а хайди. Ну, киріңер, тіпче, полызам. Аннаңар піс ахча таап парып тӧлебіскебіс. Ам килзе, хызыбыс аны. Тибіс, син полбаан полза, кирбинчіксің, я. Пӱӱл Пии аймағында пастағы классха парчатхан олғаннарның аразында пос тілін пілчеткен палаҷахтарны таныхтааннар. Оларның аразында полған Настя Серёдкина. Хакас тілі сілернің прай палалар чоохтасча, я? Пістің ибде прайзы чоохтасча. Піс, ниме, хайди кӧнік тіпчебіс оларны, чтоб тадар тілін ундутпааннар. Пу пістің 10 000 ал полған. Ну. Лиза дее тадарлапча пістің. Пістің хазахты париза, мында хазахтар чоғыл тіпчезің. Сразу ниме. А школада ӱгренмесчелер хазах тілін? Школада хазах тіпчелер. Тадар школазы, аның оолы хорады, хазах тіпчелер. Анда. Алда саңай тоң тадаралап итселер тіп. Я, школада прай хазах тіпчелер. Городтаң киліп чайғызы, наверное, мында. Арды сал парчалар. Я. Анаң Настяға пірее сый халғаннар. Ахчазын ам даа пирбееннер. Пирбееннер. Вот там тіпчебіс, ам ахчазын ал полза, газель, пірее чирзер тартып пас килерге кирек. Я. Я, пу наада ла Серёдкиннер сӧбірезіне кӧп палалығ семьяға сыйыхха пирілчеткен «Газель» автомобильнің ключтерін пиргеннер. Мына «Газельдің» хозяины. Ол алған. 5 чыл. 5 часта, 5 чыл сахтадыс. Читінҷі пала, я. Я. Ну. Сахтап алдыс, хайди піди чадыр-чудыр пала. Піди тыңнап, ӱр пілдіртпеді, я? Хайди даа. Ну, сахтап чатса, ӱр пілдіртче. Не, пу последний пір ай как чоохтап пиргеннер, что сірерге «Газель» пирчелер, най ла ӱр пілдірді, я? Августтаң сығара сахтап парис. Піске тееннер 11 сентябрьға пирерлер. Вот анаң давай сахтирға, о, матап сахтадыс. Ӱр пілдіртті. Чадыр. Анаң алнында, ну, нимелерге машина сынап кирек, я, сірерге. О, пістің пірее чирзер парахчатса, ну, пірееде полча светофор чӧрерге, магазиннерде. Охота праздникке пас килерге. Всё, праздник апарча полбинчазың, анаң малғытчалар ещё. Минің очередім, мин апар. Ам праздник одырты, пожалуйста. Апар на «Газели». А мин так и пулар тасти артызын кізі чох полҷаң. Проблема полҷаң, піске ічкеліңе сығыбызарға. И ам прай хада одырыбысчабыс. Пуларны пристегивать полза, сейчас. Всё. Уже ам как «Газель» алғаннаң сығара хада одырып парир. Ізік. Проблема чоғыл. И чылығ машина, а то мының соға топ турҷаң. Иргі машина. Иргі машина соох полған. Ам чылығ. Только, ну, ниме, чӱк-чӱк машина же, как футбольный поле же, улуғ машина. Ағылах мағат. Мында даа одыр салза, всё, одырчалар. Чӱк полбинча. Мында пырласла чӧрчелер, на. Сірер ам иргізі ол машинаны паалап полчазар, я? Наа машина, прайзы сыыпча, чылығ тіпчезер, я? Чылығ, комфортно, сиденьелері чоон. Мағат. Руль наа махтанча анда. Одырғанда хайдағ хандыра руль. Аның соонда пеер одырарға пірдее хынминча. Мис хандыра. Грузовик тигі ласхы. Пістің армиядағы оолғыбыс ол кӱннің сай звонить пол турған. Алдар ба, алдар ба? Ам албағыбысчам, сині встречать поларға парыбысчам, наа машиналығ, че ӱрче. Серёдкиннернің палалары амды «Газельнең» парарбыс тізе, пір-ікі ле тимненіпчелер. Улуғлары кічіглерін тонандырыбызып, прайзы машина одырыпчалар. Мында сиденьелер чымҷах, чоон, чылығ. Ам прайзы ӱгренерге парғлапчазың, хайда парарға сағынчазың, сигіс, тоғыс класс соонаң? Мин повар-кондитерге. Чіжең ниме идерге хынчазың? А сірернің прай палаларның постарының орыннары. Андох прайзы одырып салғаннар. Я. Мында улуғлары хада полза, мин алдында одырчам. А посла кічіглер полза, палаларның хада мында одырчабыс. Оларны кӧрерге кирек. Хайди полчатханнары мында. Мында орын кӧп чӱгӱрерге. Кӧрбин халзаң, мында ойнап сыхчалар. Сынында чахсы сыйых, я? Хандыра сыйых. Кирек. Конечно, ӱрінісі кирек ниме. Хайди тіпчелер, не роскошь, а необходимость. Киртінмеем, что сынап пирерлер. Аннаңар, не, вот одырчатхан, вот ам киртінчем. Кемнер чӧргезер машине? А, піс семьянаң чӧргебіс, прай семьянаң, селенібісті Ағбанда сахтап, аны сурып алғабыс. А, піди Миша улуғларының хада «Газельге» киртін парыбысхан. А пісті мының машинаны сурып алғабыс, чтоб апар салғаннар. И читіп алғабыс. А нандыра зато прайзы пір машиналығ килгебіс. Прай семьянаң. Хайда кирек турыбысчабыс, номох чебіс, ит пасчабыс, анда закусочный сағыс пас килгебіс, магазиннерҷе кірлеп пас килгебіс. И мағат прай семьянаң чӧрерге. Мағат ӱрчебіс мындағ сыйыхтың ӱчӱн. Пістің хазна кӧп пала ӧскірчеткен сӧбірелерге полызарға кӱстенмеекче. Пу даа машина пирілчеткені нинҷе туза пирче полған на семьяға. Син пірдее наа машиналығ чӧрбеен полғаң ма? Че, первый раз мындағ наа машиналығ. Иргі машиналығ чӧрчетсе, хорыхчазың, анзы-мынзы от пар, а мының пасха даа чӧрерге истіг ноза. Пілчезің, наа, одылбас чолда. Олар прайзы истіг одырчалар, я, прайзы сый парғаннар. Прайзын хада чӧрчезің, мағат. Прежде прайзы паланы хада полғанча, андағ машиналар хайдар. Но раньше хорых турғабыс тігі машиналардаң, палалардаң хада чӧрерге, ам хандыра, ам. Хайда даа. Ырахта чолға сығыбызарға хорых чоғыл. Ам оолғыбыс килзе, Ингользар апарарға хада одырарбыс. Соохха топ парарға хорыхпаспыс. От парарға хорыхпаспыс. Хада прайзы. Прайзы хада, іди ле ползын Серёдкиннер сӧбірезінде, прайзы хада, амыр-хазых чуртазыннар. Палаларның чолы азых ползын, паба-іҷелерінің оларның ӱчӱн чӱректерінде тоозылбас-парбас ӧрініс ползын.